Palang Pintu Seni Betawi Wahid. Serampang serimping. Bang, petasan dalam selampe. Siapa di samping? Rombongan besan, Bang, baru pada sampai. Bang, batu nisan penukiran saya taruh di atas kuburan. Dari mana besan kini hari baru kelihatan? Apa besan ketiduran? Iya, Bang Yuda katanya. Bang, batu nisan penuh ukiran kodok budget lompat-lompatan. Mohon maaf nih, besan bukan pada ketiduran. Kendaraan macet di jalan. Iya. Akhir jadi alasan. Ya, emang apa? Bang, kalau kodok panjat lompat-lompatan dia punya kaki kagak punya tangan. Jangan segala macet abang jadi alasan. Abang kagak tahu permaisuri saya nunggu udah kereketan. Ikan teri aut-autan, ikan bawal makin tusuk. Ini kalau permaisuri di dalam udah pada keringetan, boleh dong Bang Yuda diizinin masuk. Ayo Bang, Hei, minggir. Pantang gua minggir. Buset, kagak mau minggir, pegang dah. Abang jadi kagak mau minggir. Jelas gua nggak minggir. Mana jagonya? Udah banyak. Bang, dari Cianjur terus ke Kalibata, undur-undur dari kota Palu. Maksud lu? Nih hari si Takoy udah telanjur berkata lebih baik lu mundur daripada menanggung malu. Pasang petasan di pohon kecapi, burung tekukur di pohon kenari. Lantas. Biar kata lu ada pasukan satu kompi, selanggah mundur, pantang gua lari. Gantung dari wetan. Maksud lu? Pergi ke larangan terus ke Malimping. Apa lu? Lu kalau ngomong jangan kelewatan, ntar mulut lu gua gampar pindah ke samping. Takoy, burung kutilang makannya balang di dalam sangkar dia terkurung. Lantas. Mendingan lu minggir sebelum kepalang, ntar gua gampar sampai ke paru. Gimana emang kagak takut sama company, Maksudnya? tapi di rumah takut sama bini. Emang bener gua anaknya Mandor Boni. Noh, yang rumahnya daerah Perigi. Boleh jadi gua takut bini, takut malam Jumat kagak dibagi. Bang, Apa lu? ada burung dara, di bawahnya burung perkutut. Maksud lu? Ini jawara gua liat kayak butulan kentut. Nonton dangdut ke Tanjung Duren. Iya lagi. Ada Permadani punya Aladin. Gua mah biar gendut juga keren. Gini-gini calon lakinya Andin. Bang, Gandaria matang letak dicap gotun abis dilapak. Kalau ngomong jangan asal muntak nih, tangan mukul kaki gua. Ayo. Berisik banget. Pakai ditabuhin. Ayo lagi. Nih, tuh. Aduh. Tuh, nih. Nih. Mampus lu, mampus lu. Apa yang kata mampus? Masih itu saya kok. Kata mampus. Ayo lagi. Ais. Sempet-sempetan. Ada apa ya briefingan? Ada mantan gua. Lu mau udah ngincer dari tadi ya? Nih, ayo. Bulu kakinya gua cabutin. Buset, jangan Bang. Bang, jangan takut digigit nyamuk, ambil gunting di atas jendela. Jangan takut si Mehmet ngamuk, sampai mati si Tako yang bela. Percuma lu payung-payungin gak ada hujan bercampur air. Lantas. Rombongan besan gua pantang lu alang-alangin bertiga, pala lu sanggup gua karungin. Ya, Jadi sarungin pala kita. lah gua mah tukang beling. Dimas Herlambang. Apa Bang Takoy? Asal Anda ketahui, Wah lah, intelektual amat lu ngomong. Lagi tamu Betawi pikir. Burung perkutut dari Cikini Maksud lo? pergi ke Bayoran beli buah. Yang Apa? tadinya gua takut sekarang jadi berani lantaran di sini ada bini gua. Buset. Mana bini lu? Di belakang lagi cuci piring. Nih. Ais, ais, ais. Siapa aja lu pukul? Lu. Gua pulang. Ayo. Lagi Koy. Boleh jadi. Nih. Gede banget sama kayak kaki gua. Kok lu beneran sih? Lalu dibayar pakai duit beneran. Lah kemarin latihan kagak begini lu. Kalau Ada lagi. Maju lu. Pelan sakit. Ada lagi kagak? Gua, masih ada gua. Lu kagak mau minggir? Pantang gua minggir. Lu kagak takut bini lu jadi janda? Eh, gimana? Eh Depi, Apa? lu berangkat bareng, kita ngopi bareng kan bini gua ada lu. Ya, lu rumah iparnya. Lu lupa dia ada ipar gua. Eh, ini mah urusannya lah izinin masuk apa kagak? Lu mau pulang apa kagak? Lu nyuruh gua pulang. Lah jelas. Eh, lu tahu tanah kusir? Tahu. Tanah kusir banyak batu di sana. Maksud lu? Gua datang jauh-jauh ngusir pengen tanggung akibat. Bang, kira-kira tanah Semarang di Jakarta, tanah Kuitang. Mendingan lu nyingkir dari sekarang daripada bangke lu masukin ke rumah. Lu nyuruh gua pulang. Jelas. Kagak kena kalau gitu mah. Nih, tuh. Hah, lu? Lu ngapa? Pinggang gua sakit. Ya. Ya. Orang mah kalau penyakitan jangan nyusul, nyusul lu. Gua biasanya dikit. Kebanyakan. Jauh banget sakit pinggang gua. Lagi dah lagi. Gimana, Bang? Si Baca. Jul, Jul, juragan lu lagi ngerogok kantong noh. Ngapa ya? Gatel. Bukan. Ayo. Bukan kan? Bagaimana sih ini? Eh, deh. Gimana sih? Lu bagaimana sih? Kok begini sih? Jangan Nih, tolol masukin banget kaki. nih. Ke kaki lu masukin. Lima dulu ya. Terus. Eh, Ayo terus. Buka dulu Dede baju lu. Bagaimana mau menang jagoan gua kalau begini ceritanya? Lu kan? Ribet Lu tahu? ribetin besok yang dibawa. Maksud lu gimana? Mau terusin? Terusin. Ayo pukul. Baik. Tuh. Nih. Minggir. Mati lu. Mati. Iya. Iya lu. Ada lembar lagi kalau pakai hidungnya. Lu kagak jijik dah. Ah, lu. Orang berani gua. Mampus lu kata mama lu, mampus lu. Buset, palanya habis. Kayak avatar, Jul. Orang palanya longsor. Mampus lu kata mama lu. Jangan begitu dong, gua. Bang, Oh, jangan aneh ngomong. Ya apa ya? Kenapa? Hari ini gimana, Bang? Udah diizinin masuk apa belum nih juragan gua? jadi begini Bang. Apa? Sebelum abang masuk saya punya pesan bakal pengantin. Apa tuh? Baju hitam, celana hitam. Betul. Potong dua simpan dalam peti. Bagus. Ntar kalau dia nikah jangan suka pada berantem. Kalau bisa sampai tua hidup semati. Amin. Bang, buaya mencari makan melatanya di waktu pagi. Seni budaya kudu kita pertahankan, kalau bukan kita siapa lagi? Baik bang, kalau begitu bang. Gimana? Bangga bukan sembarang bangga, ada satu tolong petikin. Maksud apa? Bangga bukan sembarang bangga. Emang mantu yang kayak Bang Yuda yang saya harap-harapin. Masuk nih. Silakan masuk bang. Ahlan wa sahlan. Maaf, Bang.